Birthday a poimawh pen hi mi hi. Birthday nei pa. Kipak huai tuni. Diwali tawh kituak tawh i aw zong hi a vei ciang kiza lo mai thei hi a. Pai ding, nang ngai ding mai vai, i thil na dawh pingpeng mai vai. Tua ciang le, Joshua kum thum cing i ngaihtuah ahih leh, a pian a patsan, a hong pian a patsan hi. Pasian hoihna, siatna le deihsaknate zala hi tan hong tung thei hi cihte om a. Tua ziakin a vialin tuni hunin Joshua tungtawnin Pasian hopih phat hen la. Tawm khat cih hun lai om khatin hih ciang hong pha ding zong i na ngaihtuah khol lo mah koih koih, a nu le pa'n zong a ngaihtuahna bawk om tho va. Tua mite ngaihtuah le Pasian kongah a kipahhuai liat dan. Tua zia mah zong hi van, a nu le pa ngei zong tuni hi birthday i bawl, kibawlte lah ah ci mai ka thei khia lo le, mi i tam pei khawm na lawi, tam ko khawm na lawi zong hi van, i pahpih zong huai in, sum zong tam zong siang sim mahmah van, mana le. Psalm number 127, cang 3 le cang 4. Psalm number 127, cang 3 le cang 4. Ngai voi, tate khu mangpa a pat a i gotan uh ahi a, tua le gilaga kipahman a hing pia hi. Hat lai tate khu mihat khut ah thaltangte bang ahi uh hi. Mangpa in a thu lopi tak simkhiatte a tha i ten ciangin gualzo ta hen la. Amen. Ngai voi, tate khu mangpa a pat a gotan, i gotan uh ahi a, tua le gilaga zong kipahman a hing pia hi. Kipahman a hing pia hi. Hia kipahman a cih pen khu nuamman, reward ahi a. Hia sap Bible KJV pen ahi leh, "Children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward." The fruit, naubu, i naubu ga numeite a dinga naubu a pat a ga hing piang thei kong mi pen khu Pasian a patsa, Pasian a patsa, Pasian in lawmman hong pia hi a ci ve a. Tuni hi koi po nu le pa hong peiten zong, koi po in zong a pha in a na thei le ding pai sa. I tate pen, thugentu tampi ten zong na gen khat a dinga, i ta i cihte pen ei i ta, ka ta i cih bangin Pasian in hong kepsak hi bo ci a tha in a ngaihtuah le ding pai sa. Pasian in hong kepsakna bangci bangin i kem ei, ama kung, Pasian kung puitung thei ngei dingin, tut thei ngei dingin pante i la zel nai, pante i la zelin tua ciangin bang e, a poimaw dungzui in tahsa hagau ah deihsakna tawh, thumnate tawh i pangto zel ei cih khu i ngaihtuahna kha omsak le ding pai sa. Tua ciang le, Joshua nu le pa ngei zong hi a lehlam khat ah ngaihtuah hi leh, khangdawng, lo ciang le hat lai ta a tau, hat lai ta a tau i ci uh dia, bang zia i ci Lai Siangtho in gen a, hat lai tate khu mihat khut a pat thaltangte bang hi a ci a. Mihat khut a pat thaltangte a na lai. Mihat khut a pat thaltangte ing ci ciangin hi, sil bang hi hat mahmah, zauhuai mahmah cihna ahi a, muanhuai mahmah cihna ahi a. Tua mite i ngaihsutna a thai nei huai sa a. Khenkhatte pen a mawngmawng a, koi ahi ci, kha ci, kha ci nai loin, upat nunga ta i cihte pen bang hiam, khat khat khenkhatte i lai leh, bang hiam, naupang pawlpi lampi ah cil in, a na ci a. Tuni hunin, eite in bang cil i cil ei, kiu pen, a diadia in, piancam pha, birthday te lom ciangin, i gelna, i gelna, i musak zel ding hi ka sa mahmah. I tate pawlpi lampi ah cil, bang cil cil ei ci, eite in tangpi in, i kam in, i aw in, a thu in i hilh lo a. I le zong i umdan, i khandante ah i hilh zo sia, a koi a koi in. Ci pen naupangte kha bang ei a zilkhiat uh, bang ei a mut, a ciamteh Pasian gualzawlna tham lo a, Pasian in lawmman hong piak uh, lei lawmman a, lawmman, reward ahi a. Huite ngaihtuah ciangin, tuni Pasian gualzawhna, Pasian deihsakna i tan lo ahih leh, ta le naute in mawh nei thei lo ahi a. I go ahi dan, hih mi, ka gen ciang, ka gen mun mahmah tho ta a. Bang e ci ahih leh, tate khu, i go ahi dan. Tuni nang, na ta nih le thum na nei dingin, na ta khat inn sungah sum tampi koih in, ei lo suan sana dangkate nei mah na nei zong, lungmuanna um thei lo. I go hi dan, a kilah dan. I go, na go umna, na lungtang om ding, ci Lai Siangtho in gen mah. Tuni hun in Joshua kum 3 tante i musak i ngaihtuah ciangin Pasian hoihna hi. Pasian deilam Sam in a gen mah bangin, ka tunga siloi tampi a bawl zosiate zong mangpa ung a bang tam i tuk thei dei ci. Joshua tungtawnin zong, a nu le pa tungtawnin bang e, Pasian a dingin bang e, i bawl thei ding, i sep thei ding, i tawh thei ding ci hi. I ngaihsutna a thai umsak thei lai lei, deih huai i sa a, i bawl utna lungtang a um ciangin, i bawl utna taktak lungtang a um ciangin, mihing in zong i bawl thei, i bawl zo ahi. Tua ciang le, tu tani maitang phat nai loin, bang e, amau nupa hi, a tuam a ding hi ta le, poimawh sah man le it man. Ei lo le kiphat ngah tawh Pasian na bang ci le ka sem thei le cia, bia khat om hi, tua mite Pasian lungdam ngei ding zong lungta, hong men next neu khat. I gen thu hi, i pahpah i sak seng hi. Huzen Joshua, i pa tungtawn i ngaihtuah le ni pia hi. Amen. Hi tanin hun sak vai in, tomno khat, i gen thei, Pasian thu tungtawn i gen thei, i gen thei teng hen la, i gen kha, hun ta sun Pasian in a thai, Joshua, a ding ta le, hi ta teng a, hi ta mun a te hon do se ta le, i bawl ma le i bawl zo ta hen. Amen. Ken tuin, kum sang nang le ba, i mo. Nang gualzo in kem ta hen leng, Mangpan a mel na tungah tangsia in hing pui zing ta hen. Amen. Pasian zah nang kun vai le. Lei le van le a sunga sem zosia siam a, kote hing siamtu Mangpa ka Pasian uh. Tui ka nu gil sung ua, tuisi a ka om masang ua, hing theitu nangmah na hi a. Tuni hun a Mangpa nangmah Joshua lian bia sa ngei zong, kum 3 tan hing puitu nangmah na hi ci ciang ka in kan ka thei ua. Tua zia in Mangpa aw, tuni hun in thupina le lopina zosia nangmah kong pia uh hi. Amen. Pa aw, ahi Joshua ngei zong hi, ahi a hong pian tu, a hong piang a patsan Mangpa aw, siam Mangpa aw, ahi Mangpa musih mana lo, tuni hun in nangman Mangpa i ta, i tan ciang nangman nang tutsak zia in lungdam Mangpa tu kong tu hi. Amen. Pa aw, nangman kum 3 zui a, a lungsim a ngaihtuahna a hagau a hong khang let thei nadingin, nangman tuni hun in na ta khua thei nai lo, hi mana le nangman na gualzawhna a tha tangsak ding na lungsim a kan ngetsa hi. Tuni Joshua i ta munah Mangpa aw, kei ciang un, hong no khat, nausen bang hi mana le Mangpa ni khat ni ciang a, nangman na gualzawhna tangsa, hih mi inn sunga dinga khawm le ban, tua ciang le Mangpa, a nu le pa dinga kingahna tham ta, ta muanhuai, ta lungmuanna, a zal un Mangpa aw, i ta le cia, gen khial, gen ba ka nei kha, ba nangman na lungsiang tawh hong ngaidam a, ka nget kha um ta sun a tha nangman, gimnamtui a hong sangsak dingin cin, ka deih man, hih teng teng ka deih man, a sasan man tam tang lei, ka hun dampa uh Jesu min in ka kungah ka ngen hi. Amen. Happy birthday, Joshua Hoi. Thank you. Thank you, Mama. John, John, gas a ki-off ta maw? Off ta. Naupang tengteng nang bei le, naupang tengteng. Ilam, ilam, Joshua, ilam, ilam. A poimawh mahmah hi ve. Bangmahlote hi a, a cing lo, a hat lote nang na khatua a, mite a dinga theikham lote nang a dinga theikham ahi cih ka theih ziang kipan tua lungdam thu ka hing gen masa hi. Amen. Tuni Joshua Tuisia para na na khet. Tuni a kum 3 cin mite bang kipa le nuamtah a, na kungah kipa na thugenna hunte bang zang thei a na hing kul zong kipa na tungah lungdam thu ka hing gen ahi. Kum 3 tan kempa Pasian in a maban kalsuan dingte na thei a, nang deihna bangin a kem in le a nu a pa thupha pia in le ka ci a, nangma deihna bang tawh bang pa nu pate na kep zo nadingun nang i nu le pate pilna siamna poimawhna bang pilna siamna pia in le mihing gamah leng lai ka hi ciangun silate ni le tate a pia zo dingin bawl zo ding cian bawl zo na ka hi sa hi. Tuni a a nu a pa in kum 3 a pil tungah kipa e sanang pui khawmte tawh in an kuang a luite a nangma Jesu Khrist kitawi sangin le tami in a kuang na tate a dingah kizawsemna nangma Jesu Khrist minthanna nangma min thupina ahi nadingin ka nek rawte uh na ka hi na ahi. A na zosia ding damna hatna in suaksa in le a dia in neite a dinga mailam hun a tasanga thupi zaw a bawl zaw nangin gualzo ding cin gualzo na ka hi sa hi. Thupina teng lawpina teng nangma hi piang. Mihing ten ka bawl thei tanak ka bawl zo ta uh a, a ne a dawn a a sa le sisa na pang a ding nangma mawkua nangma nasep ahi tawh kitawh nang pan a tate a dia cidam nudamna a dia birthday a ka zau tuni a Joshua a dinga a dam theina tha le zung a hing pangsa a nangma Jesu Khrist theina tawh ko suandam sa ta ci ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist ka khut a theng ding ka hing sa hi. Amen.